Ymunwch â ni. Ymunwch â ni. Ymunwch â ni. Mae Gwasanaeth Canser Velindre yn darparu gwasanaethau canser arbenigol a lawfeddygol i gleifion de-ddwyrain Cymru, rhai mewn ysbytau ar draws y rhanbarth a hefyd yng Nghanolfan Canser Velindre. Rydym yn darparu chemotherapi, radiotherapi, immunotherapi ac ystod eang o wastanaethau i hybu eich lles a chlesiant wrth i chi gael triniaeth ar gyfer canser. Mae ein gwasanaethau'n esblygu drwy'r amser ac mae'n rhaid ei gwella mewn ffordd sy'n adlewyrchu eich anghenion. Felly, rydym yn dechrau sgwrs newydd. Rydym yn lansio Lleisiau Felindre, sef modd i gleifion, y presennol a'r gorffennol, ei gofalwyr ac aelodau o'r gymuned ehangach gadw mewn cysylltiad â ni i ddylanwadu ar ein gwaith a chyfrannu ato ym mha bynnag ffordd sy'n gyfleus i chi. Pan dylech chi gymryd rhan? Efallai eich bod chi am gadw mewn cysylltiad ar ôl eich triniaeth. Efallai eich bod chi am roi eich barn ar ein cynlluniau ar gyfer gwasanaethau canser y dyfodol. Efallai eich bod chi am gael gwybod mwy am wirfoddoli. Efallai bod syniad gennych chi am godi arian. Efallai eich bod chi am wybod mwy am brosiect Canolfan Canser Velindre newydd a gwybod sut i gymryd rhan. Neu efallai eich bod chi am gael gwybod mwy am dreialon ymchwil. Beth bynnag yw eich cymhelliant, drwy ymuno â Lleisiau Felindre, gallwn gadw mewn cysylltiad a dechrau sgyrsiau newydd yn seiliedig ar eich meysydd o ddiddordeb. Gallwch ymrwymo gymaint neu cynlleied o'ch amser i gyd fynd â'ch amgylchiadau. Bydd cyfleoedd ar gael i chi ymwneud o'ch cartref, wyneb yn wyneb neu ar-lein. Bydd yr ystod eang ac amrywiol o leisiau sy'n ymwneud â gwaith Velindre yn cryfhau ein dyfodol. Felly cofrestrwch heddiw i gyfrannu o'r cychwyn cyntaf ac i sicrhau eich bod chi wrth galon ein gwaith. Sut mae cofrestru? I ymuno â Lleisiau Felindre, dyma ychydig o'ch manylion sydd eu hangen yma. Diolch. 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 Diolch.